Si, tin diferente aspecto di loke e funcion di mangel ta importante pa nos como ser humano. Un di prome cos cu nos ta di mangel ta cu nos ta proteha nos costa. E tempo na Aruba ta tin mangel full riba costa di Aruba. Anto bo por imagina tempo di orkan, ora lama ta bruto, cu lama ola na grandi por kibra nos costa. Esey ta yama erosion di nos costa. E mangel nan riba costa ta preveni cu e orkan, cu e lama bruto ta kibra nos costa. Pasobra ta gara e impacto di e orkan, di lama bruto, y nan ta dempel pa proteha nos costa. Esey ta un funcion hopi importante pa proteha costa. Un otro aspecto di mangel importante tambe, cu nan ta un di mata nan cu ta miho den haci aire limpi. Nos tin polucion di aire tambe, por pensa over di CO2-uitstoot, cu tin problema for di mundo. Mangel ta filtra e aire hopi bon pa saca e CO2 for di e sistema. Otro funcion di mangel super importante, na Aruba nos gusta come pisca y hopi pisca nan ta broei den area nan di mangel. Pisca nan chikito nan ta biba meimei di rais di mangel, unda pisca nan grandi no por yega, asina nan por bira adulto, anto despues nan ta move bay den e rif. E sistema di mangel tambe ta super importante pa nos pisca nan di lama por sigui broei y sigui reproduci. Y de laatste tambe cu ta hopi importante di mangel ta cu nan ta filtra awa, cu no ta solamente polucion di aire cu nan ta filtra e polucion afo, pero tambe polucion cu tin den awa. Dus hopi polucion cu ta drenta for di tera, nos por pensa di agricultura, por usa diferente tipo di sustancia pa mata nan crece miho, pero esey nan ta pa agricultura ta bon, pero pa naturalesa ta malo. Kiermen si usa fertilizer, cos asina, cu awacero ta drenta den nos rooi, ta drenta e sistema di mangel, drenta lama. Pero loke e mangroves ta haci, nan por saca esaki nan tambe for di awa. Dus e mangroves ta filtra hopi di polucion nan cu nos ta hinca den un sistema natural door di actividad nan humano. Y mi por sigui henter dia cu e funcion di mangel, pero esaki ta un mas importante cu ta eigenlijk importante pa nos como ser humano. Pa filtra awa, filtra aire, proteha nos costa y tambe pa duna nos bida marino un lugar pa broei, pa e poblacion por sigui bin back. Kiermen nos por bisa den siguiente dia nan pa luna di juni, juli y nos por mira otro tipo di actividad nan progresando. Correcto. Nos ta bezig cu preparacion y nos ta sperando pa juni nos a cuminsa cu trabou mes y pa juli nos tin resultado nan cu nos por cuminsa papia over di dje y pero e proyecto aki ta pa un aña. Nos ta bay sigui cu sondeo pa wak con e sistema ta bay cambia despues cu nos a haci e cambio nan di traha silt traps y construi e freshwater channels. Nos ta bay keda haci sondeo pa e resto di aña, nos ta spera pa otro aña nos por bisa tambe ora cu calidad di awa cambia di un cierto manera of cu nos haya mas tipo di pisca den area di mangel of menos sangura hasta lo ta un di resultado nan lo ta tremendo si nos por achieve esey cu nos tin menos sangura tambe den sistema di mangel y pero den juli nos por bay bisa con trabou di cobamento a bay. Nos ta ripara cu na Aruba tin un interes grandi awo pa proteccion di naturalesa, pa yuda naturalesa, tin mas concientisacion den nos pueblo tambe, mas interes den proteha nos naturalesa y pa tin un salud di naturalesa sano. Y nos ta riparando esey tambe cu companianan cu ora nos como Fundacion Parke Nacional Aruba nos bay papia cu compania pa haci trabou hunto, cu animo ta halto, cu hopi hende kier yuda y pa por tin nan impacto tambe den proteccion di Aruba su naturalesa.